Nai natna kha ve se ti pa jo man. Ama hi U Thang ahi in. Khosung mi ho, ka houbung mi ho ahi in. Ama hi typhoid ham. Typhoid na. Typhoid toh. Asung lang jong hi, sung khusi lang jong ti ta na. Typhoid kho ha jong. Ta chu na tha pha dom ta chu na. Ama hi falafel hi ti vang a hi dam. Adam va ta chu. Ama hi U Chang a loinu. A chang. Ha? Chule ka paneo ahi in. Ahui lai na ha thu la tham paneo ga sei ti nang khat ve. Ahung ho thei tui don di, apo do kin ho te jo lang pha lang don di. Che ka palai. Khosung khat na in, khosung khat na mi ni kijam a dammo hospital via, hospital a um a via ka che. Insung te. Ama hi ka paneo hi in a thajung na. A kiang. Na thajung hi di dan chu a men pen chu na thajung a kon hi di chu na. Thajung na na kon a kiang buam, a khat buam. Na thajung chu a chuam ham khat hi di chu a thajung na hi. Na phat dom a paneo mo na lo ni. Lo mai lo na. A gu ni het lo ti nei chu na na lo ni. Na um sot ka ye chu chu ye. Ba. Ba. Ol ta a lo gu si ya na. Thajung nat kiti chu, i kijut jong le sot tah ki kijut hi bou chu. Hospital a um hoi lungset um thei ve. Kom ti ti. I chi ji la hospital a hi. I mi het den dimset ji chu, a chu ji la vang a. Ka paneo toh Thang. Amani via ka cheu le. Imacha ka choi pouvin. Ka mitmo va ka vet lou choi sin. Amahon. Damlou ho kivia, via kiche amaho jo. Eitin kan sa uvin. Gamsunga kingailut hi kapen ahi. Chong nang na khel um ji lou khan hi, na lal mong mong de ta ho na. Chule kan nu lai. I kile lhon lou le, sum na choi dan chu. Anu lai kinu, anunga kijui lou le, di pui. Kanu lai nung kajui got na he, jou pha le. Pa hin lam kan chu doi tai. Neo pa. Ui. Veisi pu, mi veisi pu, da gen gu ngen tu. Tau te na, nanga o.